Croeso Tsunami i sesiwn hetiau hyfryd golwg 360. Fi'n credu ni fynd o het i het. Felly Gerwyn, beth ti'n gwisgo? Het Steddfod. Hyfryd. Dwi'n gwisgo het y Gynulleidfa. Waw. Dwi hefyd yn gwisgo het dwi i ddwyn ers bron i flwyddyn. Da iawn. Ond mae'r hetiau'n gryf iawn. Dwi'n rhaid cyntaf chi ar y maes, fechgyn? Heddiw, nath ni reid sesiwn Radio Cymru ffordd yma, yn y maes Carafana wedyn, Dod am scout bach yn y maes fan, fel di fe, Reit. Mae'r Steddfod wastad yn brysur i bob band Cymraeg. Beth yw'r eich chafbwynt? Sym eisiau chi'n mynd trwy'r gigs chi gyd, ond beth chi'n edrych mlaen i fwyaf? SB, mae'n siŵr, bob blwyddyn. Da ni'n trio neud o'r special. A so beth special yn ei edrych mlaen i? Wait and see. Ond na, fydd hwn yn y thebyg yn allan ar ôl Steddfod. Ie. So, fydden ni wedi, chi wedi gwybod bod ni wedi gwisgo fatha. Da ni'n gobeithio neud y fatha UV show o'r beth. A fel fatha bach o bwrdd yn dark. Ond dwi'n meddwl eithaf weithio, achos mae'r tap da ni wedi gael. Mae'n lot o fatha UV, digon clir y tap. So, Da ni'n weld. Fi'n siŵr bydde'n tipyn o beth i weld. Chi wedi bod yn teithio yn ddiweddar, achos mae da chi album newydd mas, newyddion mawr. Rhaethaiwch chi hwnna ddoe, sef Diw Llun y Steddfod. Sut ymateb chi wedi cael hyd yn hyn? Mae'n iawn ddim, mae'n tipyn o bobl wedi bod yn tweetio ac yn y blaen, bobl wedi bod yn mwynhau'r album. Da, oedden ni di merch yn dweithio, nath ni gael dynol capnath o fath o ddwrnod lawnsio ar Radio Cymru. Lle nath ni deithio gwmpas studios Radio Cymru gyd. A nath ni ddechrau Gaerdydd y gweithio'n hyn fyny hyd at Bangor i chwarae'r album i'r chyfanrwydd ar agor Nisa yn Bangor yma. Ac wan, jyst pwysio'r album os yma, geigio, mae'n siŵr fod nhw'n daith bach i'r wyth o'r diwedd y mis. Gret. A un cwestiwn fach arall, beth yw'ch hoff gan Tsunami chi i ware? Yw'n dod o'r album newydd, neu yw'n rhyw hit blaenorol? Cymryd. Os ydyn ni'n rei newydd, achos bod nhw'n bod yn chwarae'r un set, mor hir am yn eich cael beth y newydd yn set. So mae'n siŵr na dwi'n mwynhau chwarae violet. Dwi'n cytuno fo hwnna, diolch. Na ni, diolch yn fawr o'ch gyn. Ni'n mynd i gael chi chwarae cam bach i ni nawr. Pa gam? Reit, lle dyma Trwm Gwsg, sengl gyntaf ar yn album newydd. Acoustic. Pafiad. Awe. Awe. Rhannu'r bai, gwsgaru'r baich, chwilio am ryw esgysrad. Ti derbyn y drefn heb am ddiffyn gan y ddolwg di, sôn i'r ddeiad am ddau. Deffra nawr, rod y freuddwyd dod y drwngws deffra nawr, o ddweud y dawr. Mae gen ti'r dewis sy'n rhyw wylo, ond ti'n mynd gweld achos mae'r gwir yn brifo, yn berffaith hapus sy'n deud dan. Sylweddol i fod ti'n beth am hedfan, sefyll y syllu tra bod dyddiau'n gyfila. Basio babi naras tan, bobi'n tan a'i dynnu le. Deffra nawr, o dy freuddwyd dod y drwngws deffra. Deffra nawr, o hyn lle mawr. Mae gen ti'r dewis sy'n rhyw wylo, ond ti'n mynd gweld achos mae'r gwir yn brifo, yn berffaith hapus sy'n deud dan. Sylweddol i fod ti'n beth am hedfan, sefyll y syllu
trafodyddiau'n cyfrilawr. Dewis yn dy ddwylo, ond ti'n mynd gweld achos mae'r gwir yn difo, yn berffaith hapus yn dy unfan. Yn sylweddoli fod ti'n byth am hedfan, mae gen ti'r dewis yn dy ddwylo, ond ti'n mynd gweld achos mae'r gwir yn difo, sef i syllu trafodyddiau'n cyfrilawr.